Parti simana dos ku Hesus. Nos ta parti siman ku Marko dieseis, versíkulo diesinku te ku diesocho. Hesus a bisa nan, Pasa rònt mundu i prediká e bon notisia na henter humanidat. Esun ku kere i batisá lo ta salbá, ma esun ku no kere lo ta kondená. E señalnan aki lo kompañá e kreyentenan, nan lo saka demoño den mi nòmber i nan lo papia den lenganan straño. Nan lo no sufri ningun daño ni maske nan kohe kolebra ku man òf bebe veneno mortal. Nan lo pone man riba enfermo i e enfermonan lo bira bon atrobe. Laga nos ban prediká e bon notisia pa esun ku kere i batisá haña salbashon.